So, willkommen zurück bei Pro Evolution Soccer. So, jetzt is es schon etwas her, wo ich das letzte Mal aufgenommen hab. Jetzt muss ich mal schauen, wo wir waren. Gegen Manchester spielen wir. Der 15. Spieltag. Wo sind wir denn wir eigentlich? Vierter sind wir. 13 Punkte Rückstand auf den Ersten. Manchester ist Achter. Mit einem Sieg könnten se eventuell an uns vorbeiziehen. Das wollen wir natürlich nicht. Wie schaut's denn bei den Verhandlungen aus? Der kommt, der geht. Und da kommen noch ein paar. So, dann wollen wir mal gleich mal uns Manchester vorknöpfen. Ah ja, da schaut's ganz gut aus. Bis auf ein paar Ausnahmen. Dann ma vielleicht einmal den da rein. Der bleibt auch daheim. Und Torwart kann ma eventuell auch mitnehmen. So, dann werden wir mal schauen, wie wir uns gegen Manchester präsentieren. Ich hoff doch gut, denn wir wollen weiter nach vorne. Fletcher. Carrick. Büttner. Immer noch Büttner. So, jetzt als Konter, Demba Ba. Weiter Pass auf Ben Arfa, den erwischt er. Ja, da ist doch Ronaldo. Also 1:0 für Newcastle. So kann's natürlich weitergehen. Das war super. Hinten haben wir einen Ball abgenommen und dann einen Konter gestartet und der hat natürlich zum Tor geführt. Und ich glaub, Ronaldo war der, der zuletzt nie getroffen hat, gell? Der hat irgendwie dann, ist er langsam immer besser geworden. Und jetzt schlagt er wieder zu. Kann uns natürlich recht sein. Jetzt darf man natürlich hinten keins einfangen. Das war natürlich nicht so gut. Nani. Ja, der Querpass wird vielleicht unser Verhängnis geworden. Das war die Latten. Und ich mein, das war Welbeck. So, geklärt. Ronaldo. Und gleich nochmal Konter. Demba Ba, freie Bahn jetzt. Ho, das ist 2:0. Ja, das war der nächste erfolgreiche Konter. Super. Da haben wir grad noch hinten eine gegen die Latten gekriegt. Und jetzt machen wir's dann auf dem direkten Weg gleich auf der anderen Seite. Gut, 2:0 ist eine gute Ausgangsposition. Zu sicher sollte man natürlich noch nicht sein, weil, naja, haben wir erst 10 Minuten gespielt. Und die greifen nämlich auch fleißig an. Raphael. Gut gemacht vom Farfan. Nächster Konter. Ja, das war die nächste Chance. Demba Ba wieder. Neeskens, Ronaldo. Wieder. Un des, mein ich, gibt Ecke, oder? Ja. Hätt mich ja gewunnert, wenn's kani gewesen wär. Die dritte bereits. Taylor klärt. Un des war Foulspiel. Vorm Strafraum noch. Ja, un Freistöße sin ja so e Sach bei Pro Evolution Soccer. Die gehen ja meistens oder zu oft eine, find ich. Aber in dem Fall net. Gut, da hat noch e Stückl gefehlt. Cabaye, der Kapitän. Un des war Fehlpass. So, Nani zimmert en gleich nochmal vorbei. Der sechste Torschuss bereits. Steven Taylor. So, da is net Ben Arfa. Des is Farfan. Schär. Ja, des war nix so. Ach so, Welbeck war da aa net so aktiv. Dafür freie Bahn für uns zum nächsten Konter. Ach, der war im Abseits. Ja. Aber gut, wir führen immer noch 2:0. Un haben aa weiterhin Chancen, dass ma vielleicht noch eens nochlegen können. Kagawa. Von dem hört ma eigentlich aa nix mehr. Der war früher bei Dortmund, war er um einiges besser. Jetzt bei Manchester, glaub ich, ich weiß gar net, is er so aa untergegangen irgendwie. Vidic, Rafael, Scholes. So, der Pass auf Ben Arfa. Un der kann flitzen. Ja, der Torwart hat en. Wie heißt der Torwart eigentlich? De Gea oder wie spricht ma den wieder aus? Weiß ma net. Aber es is kein schlechter Mann. Ich glaub, Manchester hat eigentlich aa immer so ziemlich gute Torwarte drin. Da haben sie ja, früher haben sie an Peter Schmeichel gehabt. Un dann lange Zeit den Holländer, wo mir jetzt im Moment der Name net einfällt. Van der Sar, mein ich, war's. So, wir haben gleich Halbzeit. Wir führen immer noch 2:0. Manchester im Moment in der Offensive. So, wieder Demba Ba. Der war knapp. Der war ganz knapp. Wie lang spielen wir noch? Hat er des irgendwie angezeigt? Gut, jetzt pfeift er ab. 2:0 zur Halbzeit. Es schaut gut aus für uns. Da können wir uns eigentlich net beklagen. Was haben die? Sechs Schüsse und null aufs Tor. Na ja, gut. Kann uns ganz recht sei. So, glaab ich, ich mag gar net wechseln. Es schaut alles ganz gut aus noch. Alle fit, keiner gelbe Karten. Somit können wir gleich durchstarten. Unten rennt, wer rennt denn unten? Ronaldo. Santon. Ja, der war gar nicht so verkehrt. Ja, den hat er nimmer so. Ne, der war ein Missverständnis. Abstoß. So, wir haben ihn schon wieder. Ich glaub, Manchester hat einen Hänger, oder? Wenn die nur Tabellenachter sind. Und im Moment spielen sie auch nicht grad so besonders. Neeskens. Schär. Und Ronaldo. Diesmal probiert er's wenigstens mit dem Fuß, nicht mit dem Kopf. Weil mit dem Kopf trifft er nicht. So, Nani. Immer noch Nani. Ja, Garrick probiert's einmal. Was war das jetzt? Abseits? Ach so, Welbeck. Ja, beim Schuss war im Abseits. Und dann ist er hingegangen. Und dann tritt die Regel in Kraft. Ja, das war ein Foulspiel von Fletcher. Und er kriegt die Gelbe, die erste im Spiel. Wobei wir am Anfang auch gefoult haben. Oder? Ich weiß gar nicht. Ich hätt eher gerechnet, dass wir eine kriegen. Scholes. Ist also so, ja, so ein Urgestein von Manchester. Der spielt ja schon ewig bei denen. Wieder Scholes. Ja, diesmal sitzt er. Welbeck. Der macht den Anschlusstreffer. Spielt eigentlich nicht Rooney irgendwie im Sturm bei Manchester? Oder haben sie den verkauft? Also in der Realität spielt er zumindest bei denen noch. Vielleicht ist er auch verletzt oder so, kann auch sein. Oder er kommt noch. Jetzt kommt auf jeden Fall Van Persie. Jetzt glaub ich, sind sie wach, oder? Die Spieler von Manchester. Jetzt greifen sie nämlich etwas besser an. Das war nicht so schlecht gemacht. Das war wieder Welbeck mit einem Fernschuss. Vierte Ecke. Ich glaub, das wird nochmal eine knappe Sache da. Ja, das war nix so. Nochmal. Also Freistoß Büttner. Gut, passt schon. Und gleich wieder Konter. Erwischt er den? Er hat noch. Er hat noch. Cabaye. Ja, Farfán schießt dann aa noch. Neeskens. Jetzt sitzt awwer. Cabaye, jawohl. Ja, ko Abseits. Hätt mi gewundert. 3:1 jetzt. Also die Chancen stehen wieder besser für uns. Da mal lang hinten rundum gespielt. Und die richtige Lücke gesucht. Und dann war's da. Vidic. Büttner. Wer is denn Büttner eigentlich? Den kenn ich überhaupt net. Raphael. Nani. Und es war wieder Welbeck. Aber zum Glück drüber. Ach, die stehen schon da vorne, die warten schon. Kagawa erwischt den. So, Konter wieder. Ronaldo. Cabaye. Farfán. Da wollt mer's zu schee mache. So, Van Persie. Und gewechselt hammer aa noch net. Das muss ich gleich mal mache. Zeit schinden. So, der außi. Und dann dan mer Oscar noch eini. Und dann dan mer vielleicht noch. Dan mer vielleicht eam außi. Is halt eh net so fit. Und Xavi Garcia eini, den dan mer aber mehr ins Defensive. Damit er unsere Verteidiger unterstützt. So, vorne geht's dafür nochmal nach vorne. Schär. Omal is Farfán. Und es war Foul. Koans. Na wunderbar. Paar Minuten Nachspielzeit. Gut. Die werden wahrscheinlich nimmer kommen. Aber soll uns aa egal sei. Nochmal Van Persie. Immer noch Van Persie. So, der Schiedsrichter pfeift ab. Ja, Newcastle United gewinnt mit 3:1 gegen Manchester. Hammer ganz gut gemacht. Neeskens der beste Mann. Oh, Arsenal macht nur en Punkt gut. Das heißt, wir rücken ihnen auf die Pelle. Wir bleiben also immer noch Vierter. Manchester fallt obe auf Platz 11. Na, leck mir am Arsch. Die sind aber gscheit schlecht diese Saison.